الحمد لله. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على دعاة دين الإسلام، وأمرهم ليذكروا الله بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد. Bandum pujoe serta syukur saban-saban geutanyoe puwoe keu hadrat Po Allah Azza wa Jalla, nyang oleh Allah seunantiasa neubri keu geutanyoe banmandum sehat tuboh dan phui langkah dan pikeran jroh, sehingga sabe-sabe na teuingat geutanyoe seumiké teuntang nyang peureulée taseumiké, na kheueh untuk peumeurdehkaan nanggroe. Seulaweuet dan saleuem saban-saban geutanyoe intat u sileumeu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang oleh Rasulullah ka neukeubah peusan keu bandum umat Islam, na kheueh neuyue sambong agama nyan bék putôh-putôh, na kheueh lagée teungku-teungku lagée geutanyoe uroe nyoe. Meunan cit hana tuwoe kamoe, na dikeuhoreumat kamoe nyang that mulia, keu wali nanggroe, bah pih hana sajan geutanyoe, tapi di até geutanyoe banmandum toe. Hana tuwoe cit na dikeuhoreumat kamoe keu bandum ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, syedara-syedara kamoe, keu teungku-teungku bandum nyang ka neutinggai keupeuntengan pribadi nibak uroe nyoe, ka neutinggai aneuk peurumoh nibak uroe nyoe, dan hana neupike untuk pribadi dan ka neupike untuk masalah nanggroe, saban-saban tapeusadeuet-sadeuet bahu, saban-saban tarayon langkah untuk taseumiké keu peumeurdehkaan nanggroe. Alhamdulillah, bak uroe nyoe geutanyoe ka tameusapat keunoe na kheueh untuk tamupakat pakiban cara untuk tapeumeurdehka nanggroe Aceh nyang that seungsara bak uroe nyoe. Bansa-bansa geutanyoe nyang that seungsara bak uroe nyoe nyang hana meupiké lé peue kheueh mantong atawa hana. Kamoe seunang that até. Bak uroe nyoe kamoe kalon bandum syedara-syedara na teuka, terkecuali nyang Aceh, tapi ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh nyan ngon bansa Aceh na bacut meulaén. Ureuëng Aceh na kheueh lahé di Aceh. Bah pih aneuk Beulanda nyang tuwoe diba mak jih nyan keudeh supaya lahé di Beulanda, sehingga lahé bak nanggroe Aceh. Tapi lé geutanyoe hana peue, bah keu diduek keudroe. Tapi lé geutanyoe uroe nyoe nyang lahé dalam rahim ureuëng Aceh, hana tuwoe-tuwoe taseumiké, hana tapike keu pribadi sabe-sabe, kon meumakna hana tapike siat, tapi hana sabe-sabe. Hana istilah bak geutanyoe na ureuëng maté apabila peunteng keu nanggroe, teukecuali ban maté. Macam maté gata, ban meuninggai. Bah pih geutanyoe na acara peue mantong, meunyoe na acara jak meurumpok ngon Allah Taala, rasa jih meunyoe jeuet takeubah siat watée untuk tapike untuk peumeurdehka nanggroe. Bah pih ureuëng syik teudeungoe dilée geutanyoe lagée ureuëng meu'en filem bak aneuk muda. Aneuk muda meu'en filem nyan meunyoe han ék teungoh jipeukaru jipeulaku inong, di aneuk muda nyan hana jipike nyan dilée. Plueng dilée jak poh musoh. Abéh musoh saboh poh, abéh mandum-mandum dipoh barô iwoe keu rumoh keuluwarga. Ata cit ka ancô. Jadi meunyoe tapike geutanyoe tapeubeudôh nyoe, musoh jak poh lé laén, jak ék ateueh ureuëng laén. Talét keudeh tapoh jih, ék ateueh ureuëng laén, kana gadoh tapeurumoh nyoe. Kiban cit lét ilée musoh nyan babeh, barô geutanyoe uroe nyoe jeuet tajak peureumeun nyang haba-haba lagée. Ingat ulôn, Dalam thon nyoe, han cit sigoe uroe nyoe, lé panitia geumeuhôi bandum nyang geukira bansa Aceh. Tapi insya Allah, banmandum nyang geuhôi nyan na teuka. Nyang hana teuka sidroe-droe, akan beumakna nyan kon kiban keuneuk kheun, keuneuk peugah nyoe gét that, tapi cara peugah hana teutu'oh, karena hana ileumèe. Jadi, rhot rasa nyang maksud jih keubiet-keubiet ureueng nyan galak geuthat-that, geuduek geuéh geudang geumita raseuki di nanggroe gob. Hana meubacut pih geupike soe nyang geutinggai di gampông watèe geubeuet langkah keunoe. Soe nyang geutinggai nyan? Dek tanyoe uroe nyoe payah taingat, nyang tinggai nyan na kheueh bansa Aceh. Bah pih mak teuadoe teuaduen kheueh nyan bansa Aceh. Uroe nyoe hana adoe geutanyoe, hana mak geutanyoe sidroe-droe, tapi bandum bansa Aceh nyan tameumak, bandum bansa Aceh nyan tameuadoe, bandum bansa Aceh nyan tameuaduen. Sehingga bak uroe nyoe, geutanyoe na kheueh saboh cara untuk peumeurdeka nanggroe, na kheueh peusaboh até, peusaboh pakat, peusaboh kheun. Mungken nyoe uroe nyoe kadang cit keuneuk lheueh tameuduek lagèe nyoe, han tateumeung peugah lé lagèe nyan. Jadi ubé nyang ka tajak nyoe, beuna pikeran teuh, pikeran komplain nyan adak meujeuet beugadôh. Kiban cit meunyoe na cit salah ureueng-ureueng nyang peubuet nyan tajak peubeutôi. Uroe nyoe untuk pakat nyan kheueh. Untuk pakat teungku-teungku nyang meupeujih barokon na keupeuntengan ho laén, nyoe uroe nyoe tameubiet keubiet, tapeubiet untuk tapeubuet peujuangan, bèk na tapike sapeue pih laén nyang teuntang peujuangan. Nyang meumakna na peujuangan, na meuhai boh peujuangan teuntang ureueng Aceh, ka lheueh kumpul na meudateupeue that, na Aceh Merdeka, na Aceh Meulam Buleuen tu. Jadi, bak uroe nyoe tapeuseuleusoe saboh-saboh. Aceh Merdeka ilèe taba ukeue, watèe ka merdeka nanggroe singoh nyan tajak peugöt meulangkapu tapeugöt. Keu masalah agama, meunyoe lôn jih hanjeuet lôn peugah masalah agama. Karena na ureueng tanyong, si ulama nyang peugah nyan. Nyang peugah nyan adalah ulama, nyang keu nyan ka tapeugah keu ulama. Tapi beuna nyang meuteumé nyan ulama nyan kiban hana teudong. Keu masalah agama peue Islam geupeudong ngon pan nyan ka sabe-sabe geupeugah. Hana payah geupeugah lé nyan. Nyang makna ka sabe-sabe. Meunyoe singoh beungoh merdeka nanggroe poh 9, tabi watèe keu ulama nyan sijeuem, poh 10 jok keu gobnyan nanggroe. Jok keu nanggroe, geuneuk ba geutanyoe ho nyang geuba nyang keu urosan nyan. Hana mungken sang ilôn, indatu ureueng nyang lahé dari rahim ureueng Aceh nyan geuba agama laén. Ha, jadi lé geutanyoe, uroe nyoe kheueh, meunyoe kon cara tameusaboh até, tameusaboh buet, tameusaban-saban pike, nyoe hana sé peujuangan nyoe bah 50 thon teuk. Hai adak pih maté ka geubuet ureueng luwa, buet wali ka geumeurdeka teupie dah. Hai mungken insya Allah nyan akan hase cit. Dan bak geutanyoe uroe nyoe adak jih talakèe droe keudroe teuh bèk na untuk peupuas até teuntang peujuangan. Karena lôn hana puas até, idrop lagèe uroe nyan jikirém keudéh nyang hana cit teumeung upah, hana puas até ureueng peujuangan hana gak urôh. Jadi meunyoe na teupike keu hana puas até nyan, pasti nyan peujuangan nyan kon atra tanyoe, atra gob. Beujak urôh lôn keudéh beuiheue, sehingga lôn kana ureueng banyak beujak urôh beu peurumeuen, ijok péng-péng, na sakét ijak ba rumoh sakét. Meunyoe ateueh peujuangan lagèe nyan tapike tapeupuas até, nyan hana sajan-sajan pih merdeka, hana sajan-sajan pih glé até. Sibuleuen 10 droe ureueng hana puas até, 10 droe iyuek lam peujuangan. Bak uroe nyoe na tinggai ureueng peujuangan nyang kana keunoe, alhamdulillah, sang na keu 40 droe, 50 droe. Nyang laén kon hana. Nyang na cit karena na halangan droe geuh, nyan memang mungken halangan brat. Tapi nyang tapeugah keunoe na nyang kon ureueng Aceh, nyang kon bansa Aceh, nyoe lé geutanyoe taseumiké cit keu ureueng nyan. Dan lé geutanyoe hana meusiuroe pih takhianat. Tapi nyang na bagi geutanyoe sabe-sabe tapeukat bak ureueng nyan, na kheueh untuk peujroh até droe geuh mantong. Tapi meunyoe gobnyan bansa Aceh nyan hanjeuet. Geuduek mantong hana geuseumiké teuntang peujuangan nyan dosa geuh. Karena peujuangan nyoe suci. Nyang hana suci soe? Nyan keuh ureueng peubuet apabila salah luput.